สวัสดีค่ะ le gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, gaˬ la-oˬ, kaˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh le, awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˆ laˆ mehˍ le. Gaˬ la-oˬ mehˍ, kaˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh le. Kaˇ daꞈ laˇ hk'e k'ai le naˍ le. Kaˇ daꞈ laˇ YouTube hpawˇ, kaˇ daꞈ laˇ YouTube hpawˇ. Hk'e le gaˬ la peuˬ k'o hiˆ hiˆ naˇ naˇ le, gaˬ la peuˬ mehˍ k'oˆ leh le, awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, teˇ hkui law daꞈ haˍ le, kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ le, ชัดเจนครับ ceˇ ขอบคุณค่ะ le. Na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh, hk'awꞈ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon aꞈ ca na-e tcuh ve le, kaˇ maˇ kaˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le, teˇ peuˬ k'oˆ laˇ le, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le YouTube hpawˇ kaꞈ le awˬ lawn k'o nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve mehˍ le chi teˇ hkui le. Nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ le. Kaˇ daꞈ chehˇ aw le naˍ, kaˇ daꞈ chehˇ aw le naˍ le YouTube hpawˇ le. Loꞈ la aw le naˍ, shu nyi la paˍ kaꞈ YouTube hpawˇ saˍ caˬ hkaˇ bon a. Saˍ jaˇ teˇ peuˬ chehˇ daꞈ nyi saˍ le awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ le. Facebook ไลฟ์สด hpawˇ k'o kaˇ daꞈ jaˇ oˬ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ chi k'awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le hk'aˬ hk'e le kaˇ daꞈ laˇ. YouTube hpawˇ kaˇ maˇ kaˇ ve awˬ bon te leh awˬ hk'e teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ le. Aˬ miˉ htaˇ chi awˬ hk'e tawˇ yaw ve teˇ hkuˇ hkuˇ law k'o hk'e aoˉ aoˉ te chehˇ law le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon te leh awˬ hk'e liꞈ chiˉ bvuhꞈ keu laˇ mehˍ le, na chehˇ ve le. Na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, YouTube hpawˇ lo na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh awˬ hk'e a ciˉ k'oˆ laˇ, 58 g'aˇ taˆ lawˬ law le. Laꞈ ma peuˬ nyiˇ a laˇ ve hiˉ g'aˇ tiˉ sheˍ law mehˍ le, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ, laꞈ ma peuˬ a ciˉ nyiˉ kaꞈ le dawˇ cawˇ law k'o hk'e laꞈ ma peuˬ nyiˉ kaꞈ le maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ nyiˉ kuiˬ laˇ sheˍ le. Facebook hpawˇ teˇ k'o kaˇ daꞈ jaˇ ce le, laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ chehˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ ce mehˍ le. ชัดแล้ว ce ขอบคุณค่ะ le. Eˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le gaˬ la peuˬ leh, liꞈ bvuhꞈ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ ve maˇ k'oˆ le, nyi ma shiˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ a laˇ mawˬ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve le. ได้ยินชัดไหมคะ YouTube ได้ยินชัดไหมคะ ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ทาง YouTube นะคะ Kaˇ daꞈ jaˇ ce le, awˬ bon jaˇ le. Facebook ไลฟ์สด hpawˇ toˉ k'o kaˇ daꞈ jaˇ awˬ lawn le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ loꞈ la leh le, gaˬ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh le. Awˬ heˆ teˇ hpaˍ feu taˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Laˇ hu yaˇ สาระชัดเจนมาก awˬ bon jaˇ le. เที่ยวเดียวเที่ยวได้ laꞈ sheh htaꞈ laˇ lawˬ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ce le. Aˬ miˉ htaˇ hk'aˬ le k'ai leh awˬ bon te leh awˬ hk'e a ciˉ g'aw laˇ le. Ngaˬ miˉ htaˇ awˬ hk'e haˉ maˇ k'awꞈ nyi leh maˇ k'awꞈ mawˬ ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e teˇ pawˆ teˇ hkui sheˍ le, แชร์ laˇ haˍ, แชร์ laˇ haˍ. สะท้อนกลับ Hello. Teˇ hkui kaꞈ สะท้อนกลับ chehˇ laˇ. Hk'e te le naˍ chi kaꞈ. Teˇ hkui sheˍ, teˇ hkui feu laˇ. A yoˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ laˇ, teˇ hkui sheˍ, teˇ peuˬ teˇ hkui feu laˇ le. A lo teˇ te laˇ k'o feu laˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ laˬ-oˬ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, feu laˇ le, ใจเย็นๆ te le, ใจเย็นๆ le. Hk'e le naˍ le. A ca hti laˇ hpu te laˬ law le, teˇ peuˬ haꞈ piˇ haꞈ le hk'e te a k'oˆ le naˍ. Eˬ, hk'e le naˍ saˍ laˇ-oˬ. Eˬ, ngaˬ teˇ hkui 9 naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hpehꞈ-aw leh, awˬ lawn k'o teˇ hkui ngaˬ รายการ teˇ hkui caꞈ chehˇ leh saˍ laˇ-oˬ. Eˬ, OK. Kaˇ maˇ kaˇ ve awˬ bon te leh teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ le, YouTube hpawˇ lo le. Teˇ g'aˇ จินดาพร k'oˆ leh awˬ hk'e เสียงสะท้อนกลับ ceˇ le hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ k'o ชัดมาก k'oˆ laˇ mawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ ceˇ le ngaˬ e kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ le, kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ k'o hk'e kaˇ daꞈ. Kaˇ daꞈ laˇ k'o hk'e teˇ hk'e nyiˉ kaꞈ le, liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ k'o teˇ, หมายเลขหนึ่ง le. Kaˇ daꞈ laˇ k'o หมายเลขหนึ่ง ciˉ nyiˉ kaꞈ mehˍ le. Teˇ peuˬ suhˍ piˇ a haˍ le, maˇ suhˍ piˇ a k'o yawˇ hui ca maˇ mawˬ a k'o g'aˇ hteꞈ te laˬ ve le. Ngaˬ teˇ peuˬ ca k'awꞈ na nyi shaˍ mehˍ le. Saˉ yaˇ hk'a kaꞈ laˬ ve hk'e k'ai le naˍ le. Haˉ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve le, YouTube hpawˇ teˇ peuˬ law chehˇ ve mehˍ le, สัญญา le. Facebook hpawˇ toˉ k'o kaˇ daꞈ awˬ lawn le, kaˇ daꞈ awˬ lawn le, kaˇ daꞈ jaˇ awˬ lawn le. Chi ve teˇ yanˇ ได้ยินชัดค่ะ ceˇ, ขอบคุณค่ะ le, kaˇ daꞈ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ chehˇ ve kaꞈ le. YouTube hpawˇ ve สัญญา teˇ peuˬ chehˇ chehˇ leh le maˇ g'a law k'o, awˬ hk'aˇ g'a k'awꞈ gu naˍ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon saˍ yaˇ ca chehˇ k'ai ve yoˬ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ hk'e k'ai le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ g'a caˇ-oˬ laˇ le, aˬ ma awˬ chiˇ te caˇ le naˍ le. Ngaˬ k'o maˇ heh luˉ suhˍ teꞈ a leh hu leh ve le, hpeuˇ meuˇ suhˍ caˇ caˇ ve le mehˬ jaˇ le. A lo chi teˇ ceuˬ chaw aˬ ma caˇ kaꞈ caˇ mehˬ jaˇ k'oˆ ma le. Caˇ mehˬ leh awˬ shehˍ ma kaꞈ le duˉ dehˬ lehˬ tawˆ la laˇ ve le. YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le ช่อง yoˬ le, teˇ peuˬ baˬ laˇ le. Lahu le. Le YouTube hpawˇ, YouTube hpawˇ ve ngaˬ hui ve ช่อง le. Chi yoˬ le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ k'oˆ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ YouTube hpawˇ kaꞈ le loꞈ e leh na hpehꞈ ve le, hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o hpawˇ loꞈ e leh na hpehꞈ ve yoˬ le. ฟังอยู่ครับ ceˇ, บ้านตาเหมาะ meh aiˉ hpawˇ le. แกงหมู ceˇ, aˉ lo vaꞈ shaˍ caˇ caˇ ve laˇ. Chi teˇ hkui YouTube hpawˇ na chehˇ ve le, kaˇ leh kaˇ hk'a dehꞈ kaˇ cehˬ daꞈ ve law k'o teˇ, a ciˉ nyiˇ taˍ la le, siˍ a shaˍ htawˇ teˇ g'uiˬ maˇ cawˬ ve naˉ le, hk'a dehꞈ cehˬ daꞈ ve naˉ le, teˇ nyiˇ kuiˬ a la le teˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ g'aˇ bvuhꞈ laˇ ve le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ. Ceˇ hk'a shuˍ yoˬ le, nawˬ hui kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ g'aˇ law k'o vaꞈ shaˍ caˇ caˇ ve ceˇ le. Yaꞈ puiˉ chi awˬ mehˆ k'o mehˍ le tu hu caˇ dawˇ a ve le, g'uˇ seˇ leh g'aˇ uiˍ geh awˬ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ heh luˉ suhˍ k'awꞈ hehˆ a laˇ leh le ngaˬ pa le. Hk'e k'o maˇ heh luˉ suhˍ te a leh hu lehꞈ ve le. A loˇ mehˍ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le, mawꞈ k'aw mehˍ ve le. Maˇ heh luˉ suhˍ chaw le mawꞈ k'aw mehˍ ve mehˍ le. Aˉ hpiꞈ nawˬ geh awˬ shu gui g'aˆ shaw e hawˉ hui e te leh te lehꞈ kaꞈ le, awˬ caˇ mehˍ ve mehˍ le. Vaꞈ shaˍ g'a caˇ ve aꞈ kehˉ awˬ hkehˇ peuˬ maˇ la ve mehˍ le. Aˉ hpiꞈ te lehꞈ k'o le mehˍ ve le. Hk'e te leh awˬ hpeuꞈ meuˇ suhˍ caˇ caˇ ve le. Hpeuꞈ meuˇ suhˍ le, mvuhˇ hk'aw kaꞈ hpeuꞈ meuˇ suhˍ teˇ hkui a ciˉ paw la awˬ lawn teˇ kiˇ loˇ kaꞈ 20 baꞈ le, 25 baꞈ k'awꞈ kiˇ loˇ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ law hk'oˆ hpawˇ law k'o teˇ suhˍ ve kaꞈ, 10, 20 baꞈ e ceˇ le, paw jaˇ le hk'aw hk'oˆ law k'o le. Awˬ viˉ ma na mvuhˇ k'oˆ leh le, หมูกระทะ caˇ chehˇ ve ceˇ a loˇ, caˇ daꞈ jaˇ neˬ le. บ้านห้วยม่วง mehˆ a hpawˇ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, nawˉ hkiˉ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, nuˉ meh ve teˇ g'aˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, law na chehˇ a ve mehˍ ceˇ. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh a, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh a, aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, caˇ oˬ ceˇ, a ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ le. Caˇ tu laˇ, vaˇ tu laˇ, chi teˇ ceuˬ chaw vaˇ tu tawˆ ve le, heh puiˉ heh hk'aw mehˍ leh tu le. Mehˍ leh tu chaw hk'a dehꞈ caˉ heh a leh le, caˉ heh a leh, naˍ hpiꞈ te caˇ kaꞈ mehˍ jaˇ le, nyuˬ suhˍ aˉ hpiꞈ te a leh le, naˍ hpiꞈ shu gui g'aˆ shaw hawˉ hui te keu a kaꞈ mehˍ ve le. Maˇ heˆ leh kaꞈ nawˆ hk'ehˇ le hk'a dehꞈ te a leh le, shu gui g'aˆ shaw hawˉ hui le te leh tuˬ caˇ kaꞈ a loˇ awˬ caˇ mehˍ jaˇ mehˍ le. Laiˉ hkehˇ peuˬ la ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poꞈ chaw le, aˉ hpiꞈ hpehˇ hk'e taw taw taˇ te caˇ le. Awˬ caˇ maˇ k'o caˇ leh zuhꞈ e ve htaꞈ pa taw le awˬ to chu jaˇ la ve mehˍ le. Yaꞈ nyi caˇ leh suhˉ awˬ maˇ chu la le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ chu k'ai ve mehˍ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, yaꞈ piˇ heꞈ yaꞈ puiˉ caˇ haˍ suhˉ a yehˇ, naˉ naꞈ awˬ kiˇ lo yuˬ yaw a k'oˆ ve le. Suhˉ teˇ ha pa gaˬ leh le, vaꞈ ma k'u lonˉ hk'e le hpehꞈ awˬ lawn ceˇ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ Facebook hpawˇ shu awˬ ha keu a ve teˇ maˬ mawˬ leh ngaˬ kaꞈ, a loˇ ngaˬ kaꞈ heuˆ la jaˇ leh le ngaˬ kaꞈ k'awꞈ yuˬ keu ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ g'aˇ le chi hk'e dawˇ ve le. Yaꞈ piˇ heꞈ yaꞈ puiˉ awˬ hk'a bvuhˆ e caˇ suhˉ awˬ k'o a yehˇ k'awꞈ yuˬ yaw a k'oˆ ve le. Suhˉ te suhˉ te k'o suhˉ awˬ chaw maˇ gaˬ la puiˉ mehˍ le hk'e te leh, ha pa peuˬ a laˇ ve chaw le. Vaꞈ ma k'u hk'e le hpehꞈ awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Kehˉ nawˬ e hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ e chehˇ sha jaˇ ceˇ mehˍ le. หมูกระทะ caˇ chehˇ ve ceˇ le. Cawˇ lawꞈ cawˇ lawꞈ e caˇ k'ai mehˍ le. Laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le, ห้วยไคร้ใหม่ IG mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le hto feu laˇ ve, Suhˍ htiˇ da k'oˆ leh le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Taˍ nawˬ e hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le. Saˍ laꞈ ma teˇ ca teˇ haˉ le le awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh awˬ lawn sha taˇ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ chehˇ sha cawˬ sha piˇ ceˇ. Aˬ menˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve kaꞈ le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon kaꞈ haˆ taˆ la loˬ le, haˆ taˆ la loˬ le taˍ yoˬ le. Taˍ yoˬ le awˬ yanˇ kaꞈ a ciˉ k'ai mawˬ awˬ lawn le. Haˆ taˆ la loˬ mehˍ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ awˬ ca hk'awˇ na chehˇ kaꞈ le. Haˆ taˆ la loˬ mehˍ le, haˆ taˆ la loˬ le. Taˍ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e le naˍ, yawˇ YouTube hpawˇ ve awˬ hkawˇ ca chehˇ chehˇ ve le, เสียง le. Hk'aˬ hk'e law le daꞈ laˇ. Chaw maˇ hpaw ve yoˬ ve a. Hpehꞈ awˬ lawn laˇ. Ok le. Ok le hk'e k'o taˍ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve neˇ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo le tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ htawˇ kaꞈ le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ ma ehˉ feu taˆ, laꞈ ma peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, nyi ma shiˍ awˬ ha kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ te heˆ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve ce leh laꞈ sheh maˇ te leh teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ k'oˆ laˇ ve law le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le naˍ? Yaꞈ nyi awˬ hk'e shiˉ peuˬ awˇ nyi yoˬ mehˍ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi le. Teˇ hk'e teˇ dawˇ kaꞈ teˇ shiˉ k'awꞈ piˇ la ve yoˬ. Shawˉ kanˉ k'awꞈ te ve ngaˬ k'o, ha pa hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le yaꞈ nyi? Yaꞈ nyi awˬ hk'e 22 nyi, July ha pa 2021 hk'awꞈ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve le Facebook page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ le ถ่ายทอดสด te tawˆ la chehˇ ve le. Hk'e k'o loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, neˇ hui Laˇ hu chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le g'a ga chehˇ a laˇ sheˍ mehˍ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ, ha lu deˬ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ feu leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh, nyi hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve naˉ le k'o, kaꞈ ciˉ k'o haˍ leh ceˇ ngaˬ miˇ ma k'oˆ leh, Lahu Voice le, voice k'oˆ ve chi awˬ hk'e awˬ hkawˇ shaˉ maˇ heˆ nawˬ Kaˇlaˇ hkawˇ yehˇ lehˬ ngaˬ awˬ Laˇ hu hkawˇ teˇ yaw leh ha tehꞈ heh law k'oˆ ma. Hk'e k'o hk'e Lahu Voice Thailand k'oˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ le, awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e nyi hpawˇ nyi hpawˇ nawˬ hui g'a gaꞈ nyi leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh nawˬ hui ve nyi ma k'a peu awˬ hk'aw lo le chehˇ g'a tuˬ ve awˬ pon le, teˇ g'aˇ le le teˇ haˉ le laꞈ sheh hk'a leh nyiˉ taˆ laˇ sheˍ le. Hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ lawn k'o a haˍ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha kaꞈ loˍ ve, mvuhˇ yeˬ kaꞈ loˍ ve, mvuhˇ haw kaꞈ loˍ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ laˬ maˇ jaˇ leuˉ jaˇ law k'o le, kawˆ tuˬ cawˬ law le, a teˇ hkui hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ le, k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Peuˬ taˇ k'o le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ naˍ paw hk'aw geh chehˇ g'a kaˇ chehˇ ve lehˬ le, a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ ve kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a naˍ โควิด faˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawˇ hpiˆ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Chi awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Yoˬ le. Hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ laˇ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon taˍ k'ai yoˬ laˇ. Taˍ k'ai yoˬ laˇ. Taˍ k'ai ve yoˬ. Le hk'e k'o mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh naˍ uˉ te daꞈ k'ai shaˍ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon nawˬ a ciˉ รายงาน piˇ heˆ le. Awˬ bon jaˇ le. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ tawˇ yaw tcuh laˇ leh, tawˇ maˇ g'a yaw naˬ kaꞈ dawˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o hk'e le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, saˍ taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ laˇ leh k'awꞈ k'aoˍ maˍ la tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo awˬ na teˇ taw hpawˇ naˉ, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ le. Teˇ ha ve aꞈ hk'e 70% taw law le, teˇ ha ve aꞈ 70% taꞈ ma cawˬ chehˇ law mehˍ le. Hk'e te leh, teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o awˬ hk'e chi aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ maˇ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o awˬ hk'e laˬ maˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'aw teˇ hk'aˇ kaꞈ laˬ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le, จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก leh awˬ hk'e เพชรบูรณ์ teˇ hk'aˇ, yaꞈ nyi teˇ ha ve aꞈ 70% ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o awˬ hk'e chi aꞈ kehˉ kaꞈ jaˇ ve naˉ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ le neˇ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laiˉ hpawˇ kaꞈ le, chi teˇ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le mvuhˇ yeˬ hk'a caweh cawˬ maˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le awˬ lawn k'o, Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law k'o le kaˇ yaꞈ k'aw hk'e k'ai le saˍ laꞈ ca hkaˇ bvuhꞈ. Chi teˇ hkui hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o hk'e kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ paˆ e ve le, kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ liˆ ve naˉ, iˉ kaˆ kaꞈ teu ve chi pa taw leh ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve yoˬ le. Hk'e taw taw g'aꞈ gehˬ tuˬ maˇ loˍ le, gaˬ e tuˬ yoˬ le. G'aꞈ gehˬ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ pawˆ pawehˇ lo kaˇ kaˇ yoˬ le. Ngaˬ hui ve kaˇ chi awˬ hk'e iˉ kaˆ teu ve ca cawˇ kaˇ chi awˬ hk'e ponˬ puiˉ ve mehˍ le, oˇ hk'e te laˇ k'o le. Tawˬ naꞈ k'oˆ maˇ nawˬ nehˬ kaꞈ ponˬ puiˉ ve le kaˇ chi. G'aꞈ gehˬ jaˇ k'o naˉ kawˆ tuˬ cawˬ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo le shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh le yaꞈ nyi ve liꞈ sa taˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ heuˆ la le chi teˇ diˬ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la taˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ hkui le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ taw taˍ ve le มณฑลเหนาน k'oˆ ve le iˉ kaˆ taw ve เขื่อน lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ taw ve chaw hawˉ chaw le mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ chehˇ maˇ jaˇ ve law mehˍ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ le a laˬ hk'e suhˍ laˬ g'aˇ hk'e chehˇ a ve ceˇ. Iˉ kaˆ taw kuiˬ hawˉ chaw le tawˇ pa haˉ te leh iˉ kaˆ taw kuiˬ เขื่อน chi piꞈ a laˇ k'o le, suhˍ laˬ g'aˇ mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve naˉ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ lawˬ le miˬguiˬ hawˉ yaꞈ k'aw htaw pawˍ leh te tuˇ chehˇ a ve cawˬ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ tuˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw le miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ htuˬ a naˉ. Hk'e k'o mawˇ miˬguiˬ hawˉ aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw a kaꞈ htuˬ ve ceˇ. Hk'e te leh aˬ miˍ lawˬ hk'aw le a loˉ k'aw mehˇ jaˇ le awˬ ha mawˬ ve le yaꞈ nyi kaꞈ le awˬ ha nyi a nyi k'o le, aˬ miˍ lawˬ hk'aw tawˆ la maˇ gaˬ ve chaw aˬ miˍ laꞈ sheh hk'e te kaꞈ leh le iˉ kaˆ k'o chaw nyi ma k'a pui a gaˬ oˬ le. Shaˉ kaꞈ g'awˬ maˇ g'a oˬ ceˇ. Hk'e te leh chaw kaꞈ 20 g'aˇ hpaˆ suh law mehˍ le. 25 g'aˇ hk'e suh law le. Hk'e te leh, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve naˉ le chi teˇ hkui aˬ miˍ lawˬ รถไฟใต้ดิน le เมือง ฉะนั้น จิงโจ้ laˇ, 郑州 le, เมือง 郑州 kaꞈ 12 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Aˬ miˍ 12 g'aˇ chi awˬ hk'e aˬ miˍ lawˬ hawˉ, oˇ ve miˬ k'oˍ hawˉ le, miˬ k'oˍ hk'aw naˉ, miˬ k'oˍ hk'aw te toˇ ve aˬ miˍ lawˬ teˇ caꞈ naˉ. Oˇ yawˇ hui yaꞈ k'aw duˇ a leh le miˬ k'oˍ hk'aw chi ngaˬ hui naˆ toˇ chehˇ ve hawˉ. Hk'e te leh mvuhˇ hpiˇ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ jaˇ leh, mvuhˇ hawˉ kaꞈ loꞈ e ve law le. Chi htaꞈ pa taw leh เมือง จิงโจ้, 郑州 k'oˆ lo ma, 郑州 k'oˆ kaꞈ teˇ hk'aˇ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le, chaw 12 g'aˇ suh ve law le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ 25 g'aˇ hpaˆ hk'e suh ceˇ le. Hk'e k'o, peuˬ laˇ ve 1000 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le, chi hk'awꞈ hk'e taw taw mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ hk'e taw taw luˉ loꞈ la ve le. Chi hk'e taw taw maˇ g'a hpuˇ jaw heꞈ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ peuˇ htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ tuˬ leh le yehˬ kaꞈ lonˉ baiˬ ve kaˇ kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ chi k'ai ve mehˍ le. Kawˆ jaˇ le. Kaˇ g'aꞈ laˬ chehˇ ve kaꞈ lonˉ baiˬ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui ha k'aˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Viˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ yeˬ laˬ ve chi kaꞈ maˇ laˬ kaꞈ maˇ daꞈ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e yawˇ hk'aˬ hk'e te gu hehˇ chehˇ le k'oˆ law k'o hk'e, chi teˇ hkui iˉ kaˆ taw ve เขื่อน lonˉ chi, aˬ nuˇ ve peꞈ a laˇ k'o chaw awˬ hawˉ hpawˇ, iˉ kaˆ taw kuiˬ awˬ hawˉ hpawˇ suhˍ laˬ g'aˇ chehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chaw teˇ moˍ hk'aˬ hk'e te leh maˇ heuˆ jaˇ tuˬ ve awˬ pon yaꞈ nyi yawˇ hui maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e เขื่อน lonˉ chi htaꞈ kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ peꞈ tawˆ e tuˬ kaꞈ te chehˇ law le. Le hk'e k'o chi teˇ hkui taˍ haˉ, yawˇ hui mvuhˇmiˬ ve taˍ haˉ nyi leh le, iˉ kaˆ taw kuiˬ hkui a chi kaꞈ le peꞈ a ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o hkiˉ chehˇ ve naˉ le. Oˇ ve teˇ pawˆ teˇ laꞈ tcuh laꞈ haˉ ponˬ kaꞈ maˇ te tuˬ ve yawˇ hui teˇ hkui awˬ hk'e awˬ meuˇ meuˇ dawˆ peꞈ a leh awˬ hk'e awˬ hk'oˆ awˬ le. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'e awˬ meuˇ meuˇ tawˆ e tuˬ ve yawˇ hui te chehˇ law mehˍ le. Kawˆ jaˇ le, iˉ kaˆ taw kuiˬ hawˉ, hkui hawˉ chehˇ ve chi kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ yaꞈ la maˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a ga lawˬ piˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ maˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi awˬ k'oˆ laˇ k'o le, chehˇ maˇ jaˇ ve chaw Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ law mehˍ saˍ ca hkaˇ bon. Hk'e te aˉ k'o Manˇ mvuhˇmiˬ law le, te leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ le, hk'e te leh Laˇ mvuhˇmiˬ, hk'e te k'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le, a ciˉ ca k'ai taˍ ve le, chehˇ maˇ jaˇ heꞈ ve chaw le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law le. Manˇ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ te leh awˬ hk'e Vietnam mvuhˇmiˬ kaꞈ 1000 hpaˆ le. Hk'e k'o maˇ jaˇ ve Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve mvuhˇmiˬ le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw hpehꞈ tcuh gaˇ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ g'a ve hk'aˇ suh ga daꞈ leh le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ ve le. Laiˉ g'aˇ law k'o kawˆ jaˇ k'o le, nyi ma hk'aw dawˇ haˍ ve le, ha kaꞈ hpaw e la ve mehˍ le, chaw yaˇ chaw le. maˇ hpfuhˆ maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ chi hk'e tawˆ la k'o le, hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, peuˬ laˬ ve 1000 hk'awꞈ k'oˆ ve law mehˍ saˍ ca hk'a. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e peuˬ laˬ ve 1000 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e le maˇ g'a hpfuhˆ jaw, maˇ g'a hpfuhˆ jaw heˆ ceˇ le. 1000 hk'awꞈ mehˍ le, 1000 hk'awꞈ ceh kaꞈ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui awˬ hk'e a shaꞈ maˇ jaˇ k'o, 60 naˍ 70 le, awˬ hinˉ hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ maˇ heˆ le. Chi teˇ pawˆ ceˇ le, mvuhˇ yeˬ mawˇ haw lonˉ laˬ jaˇ leh awˬ hk'e te leh iˉ kaˆ kaꞈ tuˬ ve, hk'e lonˉ iˉ kaˆ taw ve kaꞈ piꞈ ngawˬ ngawˬ k'ai ve le. A ciˉ ciˉ piꞈ k'oˆ chehˇ k'o ma, piꞈ ngawˬ ngawˬ k'oˆ mehˍ. Oˇ hk'e k'ai ve le hk'e k'o, paˆ e la ve kawˆ ve hk'e te leh hiˉ ve yoˬ le. Laiˉ ceuˬ leh yaꞈ le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve le. Hk'e te k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID htaꞈ k'awꞈ nyi a haˍ le. Neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a naˍ COVID hpehꞈ ve teˇ nyi ve a le awˬ meunˍ g'aˇ hpaˆ taˆ la chehˇ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi hk'e taw taw hpehꞈ la tuˬ kaꞈ, zuhꞈ maˆ kaꞈ a mawˬ jaw le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la-oˬ mehˍ le, zuhꞈ maˆ maˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve a le a naˍ COVID pehˉ daꞈ ve le, chaw naˬ ve tehˆ g'a ve le, awˬ meunˍ g'aˇ hpaˆ gaˬ ve le. Yaꞈ nyi law k'o, ngaˇ nyi hkawꞈ nyi hk'e gaˬ la-oˬ mehˍ le, awˬ meunˍ g'aˇ teˇ nyi le le caˇ laˇ chi hk'e maˇ yuˬ g'a ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi caˇ laˇ hk'aˬ hk'e ma le naˍ le, saˍ laꞈ ca hk'a bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le, teˇ geh na k'ai sheˍ. Oˇ hk'e le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo leh le, yaˇ ehˉ htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ka chehˇ ve, kawˆ kaꞈ kawˆ ve le. COVID k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o COVID hpehꞈ gaˬ la-oˬ ceˇ k'oˆ a k'o, kawˆ jaˇ ve naˉ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ gaˬ la-oˬ le k'oˆ ve, hk'aˬ teˇ hk'aˇ gaˬ la-oˬ le ceˇ le, ngaˬ hui yehˬ awˬ gaˬ la-oˬ laˇ kaꞈ na ve le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi anˇ htaˇ le shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ te leh yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ suhˍ ve tehˆ g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo 13000 leh awˬ hk'e 655 g'aˇ tehꞈ ma tehˆ g'a taˍ ve law le. 13000 leh awˬ hk'e 655 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le naˍ le, a ciˉ k'awꞈ hk'e te leh, hk'aˬ kaꞈ laˬ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la ve chi awˬ hk'e 11 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e htawnˍ yaˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve le, htawnˍ yehˬ hk'aw lo naˉ, tehˆ g'a taˍ ve 500 leh awˬ hk'e 45 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te a leh, hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ k'o hk'aˬ hk'e ma naˉ, hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o awˬ hk'e, 453,132 g'aˇ yoˬ le. Ca la kaꞈ naˉ mehˍ hk'a dehꞈ teˇ g'aˇ heˆ. Hk'a dehꞈ teˇ g'aˇ heˆ. 453,132 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ 87 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. 87 g'aˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, chaw hk'a peu-eˬ suh ve chi awˬ hk'e, Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 3,603 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hk'a peu-eˬ ve law k'o awˬ hk'e 3,697 g'aˇ le. Chi hk'awꞈ paˇ ve 3,603 g'aˇ le. Chi hk'awꞈ paˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e, 453,132 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo gu na-e awˬ ve kaꞈ le, gu na-e awˬ ve kaꞈ, a nyi hk'awꞈ htaˇ awˬ piˍ kaꞈ shawˍ law k'o, 312,377 g'aˇ gu na-e k'awehꞈ k'ai ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, teˇ moˍ le, haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ ve chaw 137,058 g'aˇ naˉ, awˬ leuˉ shaˉ law k'o awˬ hk'e maˇ chehˇ-oˬ ve naˉ le. Chaw le, chi teˇ hkui naˍ leh suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ ve chaw le 130,000 g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve naˉ le. Hk'e te k'o, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi k'ai heˆ le, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ le. Ceˇ maiˍ k'awꞈ hpfuhˆ nyi nyi sheˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e Ceˇ maiˍ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ le, yaꞈ nyi kaꞈ chaw naˬ awˬ suhˉ 38 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a taˍ lawˬ le. 38 g'aˇ. A nyi htaˇ kehˉ lehˬ hkeh la nyi awˬ hk'e 64 g'aˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi 38 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ le, yaꞈ nyi awˬ hk'e ha lehˬ tuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e chaw maˇ suh law mehˍ le. Chaw suh ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'a peu-eˬ 29 g'aˇ ceh tiˉ suh ve yoˬ le. Hk'e k'o 38 g'aˇ k'awꞈ pawˆ laˇ k'o le, awˬ piˍ htaꞈ k'awꞈ pawˆ laˇ k'o, shiˉ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw naˬ hk'a peu-eˬ ve Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo 4939 g'aˇ gaˬ law mehˍ. 5000 g'aˇ gaˬ yoˬ teˇ ceuˬ awˬ pa neˇ awˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, 4939 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo ve chi awˬ hk'e, gu na-e leh awˬ hk'e aˉ hk'aw k'oꞈ-e ve chi awˬ hk'e 4248 g'aˇ cawˬ lawˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ, 642 g'aˇ k'awꞈ paˆ laˇ law mehˍ le. Naˆ tsuhˇ yawˬ k'aˉ ve maˇ law mehˍ teˇ hkui le. Yawˇ hk'e ngaˬ hui Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve Covid awˬ suhˉ tehꞈ g'a teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o a cuˇ yaꞈ ve suhˉ yawˬ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ chaw ve le, yawˇ oˇ hk'e k'awꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve yoˬ. Teˇ k'o Ceˇ haiˇ hpawˇ ve caˇ laˇ htaꞈ k'awꞈ nyi a nyi sheˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ le. Ceˇ haiˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, a sheh Ceˇ mehˍ ve hk'e 37 g'aˇ mehˍ. Ceˇ haiˇ ve awˬ yaꞈ nyi a laˬ hk'e Ceˇ mehˍ hk'e k'ai te law le. Ceˇ haiˇ ve awˬ hk'e hk'a peu-eˬ 36 g'aˇ k'awꞈ g'a taˍ law le. 36 g'aˇ. Hk'a peu-eˬ ve awˬ pawˆ law k'o 1431 g'aˇ gaˬ mehˍ le. Ceˇ haiˇ kaꞈ 1431 g'aˇ le. Te k'ai te laˬ law k'o awˬ hk'e awˬ hiˉ k'ai tuˬ ve law mehˍ le. Awˬ hiˉ awˬ hiˉ le. Hk'e k'o awˬ hk'e 36 g'aˇ ve chi hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve le k'o law k'o, yaꞈ nyi chaw naˍ leh suh ve cawˬ laˇ ceˇ, chaw naˍ leh suh ve maˇ cawˬ law le. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ kaꞈ 21 g'aˇ ceh tiˉ peuˬ laˇ ve caˇ laˇ hk'a suh le 21 g'aˇ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ nyi tehˆ g'a ve hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ tehˆ g'a ve le. 36 g'aˇ ve chi awˬ hk'e teˇ maˬ teˇ maˬ ceh teˇ g'aˇ le. อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ le. อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e 345 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo hk'e te leh awˬ hk'e อำเภอแม่จัน kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a law mehˍ le. Yaꞈ nyi le. อำเภอแม่จัน kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a law. Chi awˬ pa taw leh awˬ hk'e อำเภอแม่จัน kaꞈ 38 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ kaꞈ nu teˇ maˬ อำเภอขุนตาล tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ law mehˍ le. Nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. ขุนตาล nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a pa taw leh 14 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ leuˉ shaˉ law k'o hk'e awˬ kaˍ awˬ nu จังหวัด lo chehˇ leh awˬ hk'e yuˬ k'awꞈ la leh hk'e k'awꞈ haꞈ shaˉ la ve hk'a peu-eˬ 32 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ Ceˇ haiˇ hpawˇ ve a naˍ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o a sheh teˇ hkui 1431 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ gu na-e aˉ leh awˬ hk'e aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e ve awˬ hk'e 1139 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo gu haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 291 g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Chi ve kaꞈ le, Ceˇ haiˇ hpawˇ ve a naˍ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi k'o a sheh teˇ hkui ngaˬ k'oˆ k'ai meuˬ ve le. จังหวัด Ceˇ haiˇ maˇ k'oˆ, Ceˇ maiˍ maˇ k'oˆ naˉ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu จังหวัด chehˇ a law k'o le, chi teˇ hkui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi a sheh teˇ hkui นายก ประยุทธ์ จันทร์โอชา k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hk'aˇ awˬ k'ai leh awˬ hk'e ca naˬ chehˇ ve le, ca naˬ a naˍ tehˆ g'a leh awˬ hk'e naˬ gawˬ chehˇ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve จังหวัด awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu la gaˇ law k'o awˬ hk'e 1330 le สปสช. ve สายด่วน awˬ hk'aw lo hto k'ai hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ ve law le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ leh kaꞈ, nawˬ hui teˇ kaꞈ kaꞈ ca naˬ chehˇ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ laˬ gaˇ leh laˬ maˇ gaˬ law k'o kaꞈ, yawˇ เบอร์ peꞈ laˇ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e 1330 chi awˬ hk'e te nga jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ hto k'ai piˇ-a heˆ le. Le โทรศัพท์ kaꞈ maˇ peuˬ le, hpu baꞈ kuiˬ hpu maˇ peuˬ le, oˇ ve hto hpehꞈ ve le. Hk'e k'o la pa, แม่ฮ่องสอน ve k'ai shaˍ le, la pa awˬ maˇ k'ai htaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ce le, a naˍ Covid le. Hk'e te leh hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, อำเภอแม่เสรียง hpawˇ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ce le. Hk'e te leh แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui a naˍ Covid hpehꞈ-a ve hk'a peu-eˬ law k'o le 96 g'aˇ le. Haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve le. Haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve 55 g'aˇ, 41 g'aˇ suhˉ yawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ chehˇ ve ce mehˍ le. Chi kaꞈ แม่ฮ่องสอน hpawˇ le. แม่ฮ่องสอน k'ai k'o la pa awˬ k'awꞈ k'ai haˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ le จังหวัดลำปาง hpawˇ le, a naˍ Covid awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve awˬ g'aˇ ce mehˍ le, awˬ g'aˇ ce le. Hk'e k'o la pa hpawˇ hk'a peu-eˬ a naˍ Covid hpehꞈ ve caˇ laˇ law k'o le 553 g'aˇ ce. Chi teˇ hkui haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve 142 g'aˇ ce le. Hk'e te leh suhˉ yawˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve 411 g'aˇ ce mehˍ le. La pa chi awˬ hk'e chi teˇ hkui ca pawˍ la ve le a naˍ. Chi teˇ hkui ca tawˆ la ve pa taw leh awˬ hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu ve law k'o awˬ hk'e, tawˇ pa k'o 500 g'aˇ cawˬ law k'o awˬ hk'e, a laˬ hk'e 400 g'aˇ chi awˬ hk'e haꞈ shaˉ leh k'oꞈ-e ve. Yaꞈ hk'aˇ จังหวัดลำปาง chi awˬ maˇ heˆ law le. 500 hpaˆ cawˬ ve chi hk'e 400 hpaˆ naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˇ sheˍ. Yawˇ hui taˍ hpehꞈ gehˇ heꞈ leh le oˇ hk'e k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le mawˇ จังหวัดลำปาง hpawˇ ve le. Hk'e k'o ลำพูน hpawˇ maˇ k'oˆ heˆ le, ลำพูน ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'e maˇ maˇ chehˇ-a ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, a naˍ Covid pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, สระจักรบัว le. Awˬ lawn k'o teˇ nyi ve awˬ meunˍ g'aˇ hpaˆ tehˆ g'a ve le, laiˉ nyi gaˬ ve le. teˇ meunˍ hpaˆ le, teˇ meunˍ teˇ hinˉ, teˇ meunˍ nyiˇ hinˉ, teˇ meunˍ shehˆ hinˉ chi ve laiˉ nyi gaˬ le, laiˉ nyi gaˬ le. Hk'e te leh aˉ nyi ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi kaꞈ, kuˇ hteꞈ hpawˇ chaw naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ daw ve law k'oˆ ma. Naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ daw leh yaꞈ k'aw hpuiˇ kaꞈ suh mawˬ k'oˆ yoˬ. Laiˉ shehˆ g'aˇ hk'e suh law ceˇ, yaꞈ k'aw hpuiˇ awˬ paˍ suh ve le. Chi teˇ hkui le, chaw ca naˬ leh ca paˍ ca suh laˇ kaꞈ le shu loꞈ la leh ga maˇ haˆ ve k'oˆ ma. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, Covid hpehꞈ maˇ hpehꞈ kaꞈ le, Covid teˇ dawˇ k'ai ve le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui kuˇ hteꞈ hpawˇ chaw pehˇ daꞈ ve maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ le. Chi hk'e ceh ceh dawˇ ve awˬ hk'e gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o uˉ nawˬ neˇ hk'e taˇ hawˆ la ve k'o le. Dawˇ maˇ tawˆ ve le. Chaw naˬ chaw gawˬ chehˇ ve kaꞈ ca ga maˇ haˆ, aˬ ma te le k'o uˉ nawˬ neˇ hk'aw dawˇ maˇ jehˇ leh, a naˬ Covid teˇ dawˇ k'ai leh, maˇ dawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ shaˍ ca hk'a bon. Maˇ dawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Hk'e taw taw chaw a naˬ pehˇ daꞈ ve nawˬ dawˇ a nyi le, dawˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ dawˇ mehˆ ngaˬ kaꞈ dawˇ ve le. Kanˉ ca te kaꞈ, kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ le shu a kaꞈ awˬ paˇ awˬ kaꞈ maˇ dawꞈ gaˇ le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ gaˇ ve le. Awˬ kaꞈ teˇ geh maˇ mui caˇ le ngaˬ hui kaꞈ le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ hteˆ pfuhˇ k'o ngaˬ hk'aˇ ngaˬ caˇ ve le. Awˬ baˬ awˬ kaꞈ awˬ maˇ ca caˇ e le. Chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, aˉ hk'aw chi awˬ hk'a dehꞈ te pfuhˇ leh kanˉ te kuiˬ mui a leh caˇ ve le. Kanˉ te aˉ k'o teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ k'ai le. Kanˉ mvuhˇ shawˉ aˉ hk'aw tawˆ e k'o kanˉ te kuiˬ te aˉ k'o le k'awꞈ k'awꞈ la ve le. Oˇ hk'e ceh te chehˇ ve le. Faˍ ve naˉ le awˬ lawn k'o ngaˬ yehˬ k'a kaꞈ chaw mawˇ kaꞈ cawˬ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw le g'a faˍ ve yoˬ. Hk'e k'o le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shaˍ ca hk'a bon. Ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve maˇ k'oˆ le, teˇ caˇ vaꞈ le le kaꞈ a naˬ Covid faˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve chaw le, awˬ ti nyiˇ ve k'o naˉ le a naˬ Covid pehˇ daꞈ maˇ ve awˬ ti awˬ laˬ ve law k'o, CM China awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ g'a ลงทะเบียน ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, 14 nyi hk'a dehꞈ g'a kaꞈ tu a ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ le hk'aˬ kaꞈ ve ceh naˉ shaˍ ca hk'a bon a chi. Aˉ nyi htaˇ awˬ hk'awꞈ g'aˇ a naˬ Covid tehˆ g'a ve ceh. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, CM China awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน k'oˆ ve chi awˬ hk'e มูลนิธิ le, นิมิตหมายเพื่อชีวิต tehꞈ k'oˆ ve naˉ mawˇ ca vaꞈ laˇ yaw taˆ la leh awˬ hk'e chaw ciˇ maˍ awˬ laˬ leh awˬ hk'e yawˇ meh kanˉ ca te la ve law k'oˆ ve, oˇ ve booth ca caꞈ la ve le. Yawˇ hui awˬ lawn ca maˍ la ve yawˇ hui ve chehˇ kuiˬ ve le aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve awˬ lawn teˇ hpaˍ oˇ hk'e ve ca hto maˍ tuˬ ve. Oˇ hk'e te leh chaw ciˇ maˍ lo booth ca caꞈ la ve le cawˇ ngaˬ hui ciˇ maˍ le เมย่า tehꞈ k'oˆ ve le hk'e te leh awˬ hk'e mawˇ haˉ do suh le Big C haˉ do kaꞈ k'ai la le hk'e te leh awˬ hk'e chaw chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e aˉ nyi awˬ hk'e hkawꞈ g'aˇ tehˆ g'a ve ciˇ maˍ le. Hkawꞈ g'aˇ tehˆ g'a ve awˬ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi gaˬ leh awˬ hk'e yawˇ teˇ moˍ aˬ htoꞈ ma te leh taˍ nuꞈ jeuˬ g'a k'ai le k'oˆ k'o awˬ hk'e, yawˇ teˇ moˍ chi ciˇ maˍ laˬ ve chi awˬ hk'e CM China tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน kaꞈ maˇ te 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 leh maˇ kaꞈ tu lo ceˇ k'o yawˇ tehꞈ k'o พื้นที่สีแดง chehˇ laˇ yawˇ hui le. Hk'e k'o chaw chi teˇ moˍ yawˇ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. A mehˇ htaˇ aˉ nyi htaˇ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ le yawˇ hui hk'awꞈ htoˆ k'oˆ ve naˉ le lawˬ hkawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'a suhˍ le, taˍ nuꞈ kaꞈ yawˇ htaꞈ a yiˇ yuˬ ve le awˬ lawn k'o ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˬ Covid hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hehˇ a mehˍ le. Hk'e k'o meuˇ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ teˇ nyiˇ baꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Nyiˇ meunˍ baꞈ meuˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a k'ai cawˇ ve law k'o le, shu จังหวัด awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve htaꞈ g'a nyi ve le. Maˇ shiˍ law k'o g'a na ve le. Maˇ shiˍ k'o g'a na ve naˉ le. Hk'e k'o maˇ shiˍ leh g'a te yaꞈ awˬ k'oˆ ve chaw maˇ hpehꞈ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tawˆ a laˇ k'o le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui leh awˬ hk'e shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh ve teˇ hpaˍ htaꞈ te hpiˆ te yaꞈ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ leh Htaiˇ chaw hpehꞈ chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui leh maˇ shiˍ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ mehˍ le. Maˇ shiˍ k'oˆ ve chi awˬ chi teˇ hkui awˬ hk'e mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ maˇ yaw laˇ-oˬ mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o teˇ haˉ teˇ haˉ ceˇ maˍ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hk'aw hk'oˆ chaw leh maˇ shiˍ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Aˬ ma te le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve Laˇ huˍ hkawˇ maˇ k'oˆ, Aˬhkaˍ yaˇ awˬ hkawˇ maˇ k'oˆ le, Monˇ hkawˇ maˇ k'oˆ le, laiˉ chaw ceuˬ hkawˇ kaꞈ te leh awˬ hk'e yaw chehˇ ve pa taw leh, a ngaˬ maˇ shiˍ ngaˬ maˇ kaˇ jaw oˇ hk'e k'oˆ maˇ hpehꞈ le, maˇ ponˬ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ teˇ จังหวัด k'ai dawˇ ve law k'o kaꞈ le shu จังหวัด awˬ hk'aw lo a naˬ Covid faˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve htaꞈ le g'a nyi leh hk'a dehꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a g'aꞈ te ve le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le shaˍ caˬ hkaˇ bawˬ nawˬ kaꞈ yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ leh nawˬ kaꞈ heh tehꞈ jaˇ hehˉ le. A lo heh tehꞈ jaˇ sheˍ hpaˇ kaꞈ chi mehˆ hpehꞈ law. Tehꞈ nehˉ lehˬ k'ai-oˬ laˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, yaˇ liꞈ henˇ hpfuhˇ g'a keu-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ g'a k'ai. Ngaˬ maˇ keu sheˍ. Aˉ hk'aw Nyiˇ g'aˇ g'a keu, teˇ g'aˇ maˇ keu heꞈ kaꞈ nyiˇ g'aˇ g'a keu law le. Ngaˬ maˇ keu sheˍ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ keu heꞈ law le. Yaˇ shehˆ g'aˇ ve chi hk'e nyiˇ g'aˇ chaw g'a keu. Maˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ keu heꞈ law, nyiˇ g'aˇ maˇ keu. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ keu sheˍ k'o, nyiˇ g'aˇ maˇ keu sheˍ. Nyiˇ g'aˇ maˇ keu sheˍ. A shu ga laˇ gaˇ k'o haˉ ga laˇ mehˍ, teˇ pawˆ lehˬ awˬ shiˍ hpaˇ kaꞈ tehꞈ nehˆ hpehꞈ law le hehˉ tehꞈ ve. Oˇ ve te le, hk'e k'o yaˇ liꞈ cawˇ yehˬ maˇ k'e maˇ g'a k'e k'o, aˉ hk'aw k'awꞈ chehˇ k'o le, mvuhˇ shawˉ kaꞈ caˇ, taˇ vaˇ kaꞈ caˇ, mvuhˇ beuˬ kaꞈ caˇ le, a lo hehˉ tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ dawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ maˇ ve yehˬ k'a laiˉ yehˬ k'a htawˇ kaꞈ le, nyi huiˉ ma hk'e le le, dawˇ haˍ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Awˬ lawn k'o yaˇ hk'aw chehˇ laˇ k'o, caˇ tuˬ hpu peuˬ ma naˉ le, teˇ yaꞈ aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpu le, internet hpu le, internet hpu, โทรศัพท์ kaꞈ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ vuiˬ ve teˇ hpaˍ k'o โทรศัพท์ maˇ cawˬ, pa taw maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ne, a pa awˬ k'aw laˇ k'o, liꞈ g'a hiˉ ve, maˇ hiˉ k'o shu aꞈ maˇ g'a miˇ oˬ mehˍ, awˬ taˇ maˇ g'a taˇ heˆ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, awˬ pa e kaꞈ ca jehˇ maˇ g'a oˬ naˉ le, ca chehˇ maˇ g'a oˬ le. Maˇ cawˬ kaꞈ ca tsuhˇ ca ngaˬ leh vuiˬ piˇ ve le, laiˉ g'aˇ le chi hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e, a pa awˬ ne e oˬ, โทรศัพท์ loˍ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e na dawˆ ve le, diˇ keu diˇ baˬ ve, oˇ hk'e k'o poˬ k'ai g'a ve teˇ nyi nyiˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ te k'ai laˬ chi teˇ hkui awˬ hk'e, a pa awˬ ne e โทรศัพท์ loˍ law maˇ loˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ, โทรศัพท์ chi teˇ maˇ k'awꞈ heˆ teˇ hkui Wi-Fi kaꞈ k'awꞈ loˍ ve le. Internet le, internet naˉ, internet kaꞈ k'awꞈ loˍ ve hk'e k'o g'a vuiˬ piˇ maˇ vuiˬ piˇ maˇ hpehꞈ liꞈ hiˉ ve, shu liꞈ hiˉ k'ai nawˬ yaˇ maˇ g'a hiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Chi teˇ hkui hk'aˬ ma haˍ g'awˇ kaꞈ g'a ca ve yoˬ le. Teˇ yehˬ le le g'a cawˬ ve hk'e k'o hk'e, haꞈ k'aˉ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ ve ngaˬ laˇ awˬ yaˇ kaꞈ aˉ nyi htaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve, saˍ laꞈ-oˬ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ maˇ heˆ k'o kaꞈ โทรศัพท์ kaꞈ te laˇ maˇ g'a mehˍ, a ma te le k'oˆ k'o hk'e, taˇ vaˇ la k'o yaˇ g'a te piˇ ve ce le โทรศัพท์ le, yaˇ liꞈ hiˉ ve le, haꞈ k'aˉ jaˇ le. Oˇ hk'e k'o hk'e caˉ daꞈ kaꞈ maˇ g'a mehˍ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ law le, ngaˬ ceh tiˉ maˇ heˆ law, ngaˬ kaꞈ hehˉ tehꞈ jaˇ le. Shu kaꞈ hehˉ tehꞈ heˆ ve le, laiˉ g'aˇ le. Hk'e k'o hk'e, chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve chi hk'a dehꞈ tawˇ yaw shaˉ yaw ve le, taˇ heꞈ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ shu mawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ve, nyi ma sha ve oˇ hk'e teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ le. Maˇ heˆ leh, oˇ chi hpaˇ k'o mawˬ a k'o ngaˬ awˬ peˍ nyiˇ suh gaˇ jaˇ oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ mawˬ leh hk'e ha lehˬ caꞈ ve, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ g'a ve le, awˬ g'aˇ g'a ve k'o oˇ hk'e ve teˇ ceuˬ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a ma te le k'o, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ ve laiˉ g'aˇ law k'o hk'e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve chaw kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ naˍ ve leh awˬ hk'e, oˇ naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ maˇ k'ai maˇ hpehꞈ. Tcuhˬ yehˇ a ciˉ ca naˍ le tcuhˬ a laˇ kaꞈ, heˇ, a naˍ hk'oˆ ve hpehꞈ-aw le naˍ, dawˇ ve dawˇ hkiˇ ve le. Hk'e k'o chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ ve yaˇ te le le htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le. Nawˬ hui ceh tiˉ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui kaꞈ nawˬ hui hk'e le yoˬ le. Hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ รัฐบาล awˬ hk'aw lo kaꞈ le กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu ve chi le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chi teˇ hteuˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hiˉ hpuˇ มหาวิทยาลัย teˇ moˍ law k'o 50% hk'e yawˇ piˇ ve ceˇ le. Tawˇ pa haˉ te k'o teˇ hteuˇ ve aꞈ teˇ meunˍ g'a keu k'o le, 500 baꞈ ceh g'a keu ve le. 50% k'o le saˍ ca hkaˇ bua cawˇ a laˇ. มหาวิทยาลัย le. Hk'e k'o liꞈ hiˉ yehˬ เอกชน teˇ hpaˍ law k'o le teˇ g'aˇ ve aꞈ 500 baꞈ laˇ. 500 baꞈ รัฐบาล liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw g'a ga keu piˇ ve le, yawˇ piˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ ve teˇ hk'aˇ le รัฐบาล kaꞈ nyi a ve le. Liꞈ hiˉ yehˬ maˇ g'a hpaw le, liꞈ maˇ g'a hiˉ ve awˬ ti teˇ hpaˍ mehˍ le. รัฐบาล ve มหาลัย law k'o hk'e 50% yawˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o hk'e เอกชน ve law k'o hk'e le, teˇ g'aˇ ve aꞈ, teˇ g'aˇ ve aꞈ hk'e 500 baꞈ รัฐบาล gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e มหาลัย taˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, nawˬ hui ha lehˬ ve mehˍ le ngaˬ kaꞈ teˇ geh le. Yaˇ มหาลัย chehˇ a ve teˇ moˍ naˉ le, chi kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ naˍ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kaꞈ jehˇ maˇ hpehꞈ naˉ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ g'a k'ai ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aˇ gu leh ga daꞈ k'ai tuˬ ve teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ jehˇ hpehꞈ, maˇ jehˇ hpehꞈ le. Caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ jehˇ maˇ hpehꞈ, jehˇ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o teˇ law le daꞈ ve liꞈ sa taˇ chi saˍ laꞈ ca hkaˇ bon nawˬ g'aw maˍ piˇ le, chi teˇ law le. Eˬ le, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, peuˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ caˇ laˇ geh mehˍ le chi ve awˬ hk'aw lo le. A ma awˬ lawn le k'awꞈ k'oˆ k'o, รัฐบาล jehˬ hpu chi leh liꞈ hiˉ a ve เงินกู้ กยศ k'oˆ ve naˉ, กองทุนเงิน ให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา k'oˆ ve Htaiˇ hkawˇ awˬ meh hteˇ k'oˆ law k'o, กยศ k'oˆ law k'o, peuˬ laˬ htaˇ law k'o 100 pa 100 pa g'a keu chehˇ ve le. Hk'e te leh awˬ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o keu tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ pa taw maˇ keu, kanˉ maˇ g'a te, dawˇ maˇ tawˆ, dawˇ tuˬ gaˇ tuˬ te chehˇ ve. A ma te le k'o, awˬ mawꞈ htawꞈ teˇ hkeh ca tcuhˉ ve kaꞈ, aˬ teˇ hkui shu yuˬ hk'awꞈ la ve a kawˆ ve, teˇ g'aˇ law k'o yehˬ g'a chehˇ ve kaꞈ, aˬ teˇ hkui shu yuˬ hk'awꞈ la ve a kawˆ ve, oˇ hk'e te leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ ve le, Htaiˇ miˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ คณะกรรมการกองทุน le hpu tsuhˇ leh liꞈ henˇ tuˬ ve awˬ diˬ chi ve awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve กรรมการ le, chaw uiˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aˇ ca leh jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e jehˬ chiˉ liꞈ chi hk'e tawˆ la lawˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peuˬ laˉ ve hk'aˬ ma ca tsuhˇ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, chi teˇ hkui awˬ hk'e 100 pa ve awˬ hk'aw lo 10 baꞈ ehˍ ceh shehˍ tcuh laˇ ve ceˇ le. 30 hk'awꞈ hk'a gaˬ g'a shehˍ ve ceˇ hk'e te leh le, 100 pa ve 10 baꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ chi nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ leh oˇ hk'e te shehˍ ve maˇ heˆ le, ธนาคาร g'a ca caˉ daꞈ heˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, nawˬ ve ha pa hpfuhˇ i jaˇ ve naˉ, 10 baꞈ haꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le. Oˇ hk'e k'oˆ leh hk'e yaꞈ nyi daꞈ ve sa taˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve chi kaꞈ, nyiˇ law teˇ law naˉ, a sheh ve teˇ law law k'o hk'e, maˇ haˍ laˇ hiˉ chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon le, 50% yawˇ laˇ ve leh hk'e 5000 baꞈ gaˬ ve le. Oˇ ve hk'e k'o hk'e, teˇ maˬ law k'o hk'e 100 pa 10 baꞈ ceh g'a keu ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ le, 30 hk'awꞈ g'a shehˍ ve. Hk'e awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o hk'e, nawˬ hk'aˇ nawˬ 10 baꞈ ceh keu maˇ heˆ le. Oˇ ve yawˇ hui a kaꞈ a ciˉ g'a hto piˇ law le. Yawˇ hui โทรศัพท์ kaꞈ cawˬ mehˍ le, กยศ chi caˉ daꞈ tuˬ ve le. Hk'e k'o hk'e, maˇ oˬ ve ธนาคารกรุงไทย le, ธนาคาร กรุงไทย a caˉ daꞈ leh awˬ hk'e nawˬ hui caˉ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ 100 pa ve i jaˇ ve 10 baꞈ 10 baꞈ ceh haꞈ mehˍ k'oˆ leh oˇ hk'e te g'a ca k'oˆ piˇ ve le. Awˬ lawn g'a ca k'oˆ daꞈ heˆ ve le. Awˬ lawn k'o, nawˬ kanˉ te ha pa hpfuhˇ g'a maˇ g'a ve chaw chi beuꞈ chi le ngaˬ kuˇ กยศ awˬ hk'aw lo hpu chiˇ aꞈ ve law k'o le, shu shiˍ ve mehˍ. Nawˬ maˇ ca shehˍ k'o ha pa hpfuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ nuꞈ yuˬ a ve le. Nuꞈ yuˬ a laˇ ve mehˍ le, maˇ shehˍ maˇ hpehꞈ ve le. Nawˬ hpu cawˬ kaꞈ yehˇ maˇ lawꞈ ve a pa taw leh awˬ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ nuꞈ baˬ laˇ maˇ hpehꞈ ve, a pa taw leh hk'e yawˇ g'a ca caˉ daꞈ ve le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon le, dawˇ nyi leh le awˬ hk'aˇ gu laˇ ve naˉ, nyi ma dawˇ sha la tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu laˇ ve hk'e k'o, 100 pa ve 10 baꞈ ceh nuꞈ laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ shaˉ ciˉ g'awˬ sha g'awˬ sha ve le. Maˇ heˆ k'o shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la yoˬ le. Shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la yoˬ naˉ ne, caˬ shiˉ pfuhˍ g'a na ve le. Oˇ ve shaˉ g'awˬ a htoꞈ ma te leh shaˉ g'awˬ maˇ hawˆ ve le, maˇ hawˆ ve le, caˬ shiˉ pfuhˍ awˬ ba liˇ hk'aiˍ chehˇ mehˍ le. K'ai k'ai chehˇ naˍ maˇ shiˍ le, yaꞈ puiˉ maˇ mawˬ laˇ. Hk'e k'o, caˬ caˬ hkaˇ bon teˇ law k'awꞈ heꞈ law le, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve hpawˇ le chi kaꞈ nawˬ a ciˉ g'awˬ maˍ piˇ a le. Eˬ le, ngaˬ hui chi awˬ hk'e ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ ve awˬ lawn yoˬ le. ขนส่งเชียงใหม่ k'oˆ leh ขนส่งเชียงใหม่ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, oˇ ve ใบขับขี่ te kuiˬ naˉ, awˬ ti lonˉ le, awˬ ti lonˉ, ใบขับขี่ te ve, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ caˉ daꞈ ve mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve hpawˇ le hpa siˉ laiˉ ceuˬ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw lonˉ aꞈ yehˇ leh awˬ hk'e le, yaꞈ k'aw lonˉ aꞈ yehˇ leh awˬ hk'e, hpa siˉ teˇ g'uiˬ g'a shiˍ a ve aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ti k'oˆ ve le. ขนส่งเชียงใหม่ chi yawˇ k'oˆ ve chi chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ใบขับขี่ te ve le, teˇ ceuˬ le le jehˇ a shaˍ ceˇ mehˍ le. Oˇ ve te ceˇ, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ la ve aꞈ hkiˉ ve le teˇ yanˇ law k'o chaw awˬ moˍ chi ma ma hpoˇ a laˇ k'o le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ kuiˬ กลุ่มคลัสเตอร์ le awˬ suhˉ teˇ moˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw faˍ ve naˉ le. Hk'e k'o ใบขับขี่ a shaꞈ peu eˬ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ ceˇ. Chi teˇ hkui สำนักงานขนส่ง chaw le taˍ nyuꞈ ca la caw hpawˇ yawˇ hui caˉ daꞈ peuˬ ceˇ. ใบขับขี่ a shaꞈ peu eˬ kaꞈ le 10 ha pa hk'a geh yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. ใบขับขี่ a shaꞈ peu eˬ k'o peuˬ laˇ htaˇ taˇ htaˇ meuˇ ve lehˬ le 1000 baꞈ yuˬ laˇ. ใบขับขี่ a shaꞈ peu eˬ ve g'aꞈ ve law k'o le 1000 baꞈ hk'e meuˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ le chi teˇ hkui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 10 ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ le awˬ yanˇ teh ve ceˇ maˇ meuˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o taˇ dawˇ haˍ le, taˇ dawˇ haˍ le. โควิด ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ law k'o kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ haꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ pon naˉ, ga laˇ ve le, ga laˇ ve โครงการ teˇ maˬ hpehꞈ ve chi pa taw leh awˬ hk'e, 20 nyi htaˇ kaꞈ taˍ laˬ ve law mehˍ le โครงการ chi teˇ maˬ hk'e k'o awˬ hk'e, ใบขับขี่ peu eˬ leh awˬ hk'e dawˇ haˍ gaˇ haˍ te leh oˇ hk'e te cawˇ leh naˍ k'o teˇ hpaˍ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ nyi nyi te k'awꞈ hpehˇ ce la law k'o hk'e, ใบขับขี่ kaꞈ maˇ g'a te ve awˬ hk'oˆ a k'o teˇ pawˆ aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e shu k'awꞈ kawˆ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le, hk'aˬ kaꞈ k'ai a dawˇ kaꞈ le nawˬ hui saˉ naˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ caˉ daꞈ nyi sheˍ le awˬ lawn k'o teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o, shu maˇ hpaw ve le a cuˇ yaꞈ kanˉ te kuiˬ saˉ naˉ kaꞈ le awˬ ma te le k'oˆ k'o, โควิด teˇ g'aˇ g'aˇ ca pehˉ leh ca cawˬ a laˇ k'o le kanˉ te kuiˬ saˉ naˉ hk'a peu eˬ hoˆ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui awˬ ti A cuˇ yaꞈ ve maˇ k'oˆ le, nawˬ hui ca caˉ daꞈ e kuiˬ awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve law k'o le, nawˬ hui kaꞈ โทรศัพท์ a ciˉ te k'ai leh na nyi le awˬ lawn k'o, nawˬ hui k'ai leh awˬ yanˇ maˇ g'a shuˉ tuˬ naˉ le. รัฐบาล caˉ daꞈ maˇ k'oˆ, ธนาคาร teˇ hpaˍ kaꞈ yoˬ mehˍ le. ธนาคาร kaꞈ teˇ kaˬ kaˬ law k'o, teˇ สาขา hk'aˬ law k'o hoˆ ve le. Teˇ kaˬ teˇ สาขา a ma te le k'oˆ k'o hk'e, oˇ ve te ve ceˇ mehˍ le. Oˇ ve a naˍ tehˆ g'a ve ceˇ le. กรุงศรี oˇ kaꞈ ธนาคาร ma le ธนาคาร laˇ ma le, cawˇ kaꞈ teˇ kaˬ hoˆ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui leh caˉ daꞈ e dawˇ law k'o, viˉ teˇ hpaˍ chaw chehˇ vuiˇ a le, hk'a lehˬ cheˆ g'a nyi sheˍ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o, a hk'e le laˬ suh e la. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui hk'e chaw meuˇ hk'aw chehˇ leh chi feˉ chehˇ ve teˇ moˍ teˇ k'awꞈ paˉ maˇ cawˬ le. Teˇ hkui teˇ k'ai kaꞈ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ chaw chehˇ vuiˇ leh laˬ leh hk'e ca caˉ daꞈ la dawˇ law k'o, awˬ yanˇ shu ve le. Teˇ yaꞈ k'o โควิด a kaꞈ k'awꞈ hkiˉ ve le. โควิด kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ teˇ hkui awˬ yanˇ hk'aw lo. Te leh le yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kehˉ nawˬ e hpawˇ chehˇ a ve le บ้านป่าบงใหม่ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ a naˍ โควิด shehˆ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ yawˇ hui hk'aˇ. Hk'e te leh teˇ pawˆ aˉ nyi kaꞈ le awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Oˇ ve teˇ ceuˬ teˇ hk'uiˇ yoˬ ceˇ le peuˬ laˇ htaˇ pehˇ g'a veu laˇ ve le hk'e k'o, chi teˇ hkui lehˬ le meuˇ hk'aw hpawˇ kanˉ ca te k'awꞈ la maˇ k'oˆ le พื้นที่สีแดง hpawˇ kanˉ ca te aˉ leh k'awꞈ la ve law k'o le hk'a dehꞈ kaꞈ tu a naˍ โควิด hk'a dehꞈ tehˆ heꞈ mehˍ le maˇ heˆ k'o nawˬ hk'aˆ hk'aw loꞈ e ve law k'o, nawˬ leh a naˍ pfuhˇ leh hk'aˆ hk'aw pfuhˇ keu ve law k'o le shu nawˬ hui htaꞈ a yiˇ yuˬ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ a yehˉ hk'aw k'awꞈ leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ taˇ ca dawˇ le. A ma te le k'o oˇ hk'e dawˇ ve awˬ pa taw leh hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ te ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ kaꞈ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ heˆ hehˉ tehꞈ dawˇ ve htaꞈ pa taw le, a yehˉ hk'aw k'awꞈ leh awˬ hk'e aˉ hk'aw k'awꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui naˍ tawˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui naˍ tawˆ laˇ ve teˇ yanˇ gaˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui miˇ yaˇ teˇ hpaˍ le, miˇ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw ve maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hui awˬ viˉ nyi hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ pehˬ piˇ k'ai ve le. Te te k'o, neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw le hk'aˆ taˍ ve kaꞈ le yehˬ dawꞈ daꞈ chehˇ ve hk'e k'o guiˇ daꞈ ve le. Laˇ huˍ yaˇ chaw oˇ hk'e cawˬ ve laˬ dawˬ ve naꞈ uˉ te daꞈ hk'e k'o teˇ hk'aˆ hk'a kaꞈ pehˉ k'ai la ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui hiˉ yuˬ tuˬ to yaꞈ g'a mawˬ ve lehˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Hmooˇ chaw ceuˬ le mawˬ จังหวัดตาก hpawˇ teˇ hk'aˆ hk'aˆ kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o suhˉ yuˬ kaꞈ maˇ dawˇ ceˇ mehˍ le จังหวัดตาก hpawˇ chi teˇ hkui hk'a cawˇ e dawˇ haˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le meuˇ hk'aw hpawˇ kanˉ ca te caˉ leh teˇ hkui a naˍ โควิด hpehꞈ leh, kanˉ maˇ g'a te leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ k'oꞈ e dawˇ ve law k'o le, hk'aˆ hk'aw maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ le 14 nyi hk'a dehꞈ kaꞈ tu a leh, a naˍ โควิด hk'a dehꞈ ca tehˆ aˉ leh loꞈ e mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o, nawˬ htaꞈ pa taw le shu laiˉ g'aˇ le hk'aˆ hk'aw ve chaw le g'a dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ la ve le. Chi kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve le awˬ lawn k'o yaꞈ nyi neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ บ้านป่าบงใหม่ ceˇ kehˉ nawˬ hpawˇ le. ป่าบงใหม่ ป่าบงเก่า te leh hk'e, a suhˉ htaˇ tehˆ ve yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Oˇ ve a suhˉ htaˇ tehˆ ve yaꞈ nyi k'awꞈ suhˍ ve naˉ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ na leh le. A naˍ โควิด chi kaꞈ le teˇ nyiˇ nyi ca hpehꞈ htaˇ k'o maˇ tehˆ g'a kaꞈ cawˬ law k'oˆ ma, awˇ ngaˇ nyi, awˇ ngaˇ nyi hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tehˆ g'a kaꞈ cawˬ law. Hk'e k'o, teˇ pawˆ tehˆ maˇ mawˬ kaꞈ le, teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ k'o k'awꞈ mawˬ puiˉ law mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui tehˆ nyi tuˬ ve โควิด tehˆ tuˬ ve chi kaꞈ le naˆ tsuhˇ saiˍ maˇ heˆ k'o maˇ hawˉ tcuh ve ceˇ mehˍ le suhˉ yuˬ leh naˆ tsuhˇ saiˍ maˇ heˆ k'o le nawˬ hui online hpawˇ shaˍ vuiˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ g'a te ceˇ le. Hk'e te leh online hpawˇ shaˍ vuiˬ ve chi lehˬ le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ a teˇ hkui awˬ pawˆ awˬ kehˉ caweh k'o le, maˇ hpehꞈ la ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ laˇ ve hk'a suh naˉ le, naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ kaˬ le suhˉ yuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui ca yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ le k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o a ma awˬ lawn, saˍ caˬ hkaˇ bon teˇ peuˬ sheˍ le yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ maˇ suhˍ Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ geh teˇ te laˬ ve k'oˆ ma, saˍ laꞈ ma-oˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ โควิด hpehꞈ ve yaˇ kaꞈ yuˇ ehˍ, ga laˇ tuˬ cawˬ k'o ga laˇ-oˆ k'oˆ leh le, ngaˬ geh lo laiˉ g'aˇ te laˬ ve le ceˇ haiˉ hpawˇ chehˇ ve ceˇ le laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le chaw teˇ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ law le, ga laˇ tuˬ k'o ga laˇ awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve laiˉ nyi gaˬ-oˬ ceˇ le mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve ceh kaꞈ vuiˬ tuˬ maˇ cawˬ leh le, vuiˬ tuˬ maˇ cawˬ leh teˇ maˍ tiˉ yehˇ a ve kaꞈ 10 nyi kaꞈ gaˬ-oˬ ceˇ le. Ga laˇ tuˬ cawˬ k'o yawˇ ve maˍ leˇ ba chi kaꞈ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ bvuhꞈ nehˉ a laˇ law le, awˬ tehˬ awˬ na ve le naˍ maˇ heˆ leh k'oˆ guiˇ ve naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le. A ciˉ toˉ ngaˬ kaꞈ g'a chehˇ a nyi sheˍ hehˉ le. Awˬ lawn k'o a teˇ hkui teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, teˇ hpaˍ hpaˍ law chaw chi kaꞈ maˇ suhˍ k'oˆ ma le, k'oˆ maˇ g'a le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ hk'e, a suhˉ htaˇ chi awˬ hk'e, mawˇ aˬ miˍ toꞈ leh awˬ hk'e chi ve awˬ hk'e yawˇ ve awˬ e yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, g'a ga laˇ tuˬ k'o ga laˇ k'oˆ leh awˬ hk'e hpu lawˬ ve law le. Hk'e te shu kaꞈ taˇ piˇ maˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a leh k'awꞈ k'awꞈ shawˍ a nyi ve chaw hk'e, hk'a lehˬ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi chaw maˇ heˆ law ceˇ mehˍ le. Chaw kaꞈ laiˉ yaꞈ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ naˉ le, chaw teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ leh le, k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ tehˬ ve law k'o kaꞈ le, aˬ teˇ hkui, aˬ teˇ hkui k'awꞈ caˉ daꞈ nyi a le. Aˬ teˇ hkui chi peuˬ law k'o hk'e, caˉ daꞈ la le, awˬ tehˬ ve law k'o caˉ daꞈ la le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ ve โทรศัพท์ haꞈ te laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. Maˇ heˆ kaꞈ Messenger hk'aw te keu laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. Ngaˬ ve โทรศัพท์ hk'aw maˇ heˆ law k'o hk'e yawˇ ve โทรศัพท์ hk'aw te laˬ kaꞈ hpehꞈ aw, maˇ heˆ leh oˇ hk'e te maˇ g'a law k'o, Messenger hk'aw te keu laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. Yaꞈ hk'aˇ Messenger hk'aw chi haꞈ maˇ peuˬ k'o maˇ jaˇ leuˉ jaˇ leh, hk'e k'o โทรศัพท์ hk'aw te keu laˇ law k'o ngaˬ hui kaꞈ a yiˇ hk'a lehˬ te a leh, teˇ peuˬ k'oˆ laˇ haˍ le. Ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ hpu cawˬ jaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ teˇ nyi pun teˇ nyi ve laiˉ g'aˇ k'oˆ ve yawˇ hui haꞈ jaˇ ceˇ ga laˇ oˆ ceˇ. A loˬ, hpu cawˬ ve hk'e k'oˆ leh le ga laˇ gaˇ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ awˬ kaꞈ k'oˆ bvuhꞈ laˇ mawˬ le. Cawˬ k'oˆ leh ga laˇ gaˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ ngaˬ huiˉ maˇ teˇ nyi pun teˇ nyi shaˉ g'awˬ k'ai g'a lawˬ e ve le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ chi ma ma maˇ cawˬ le. Ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ shaˉ g'awˬ haꞈ chehˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e nawˬ hui hteˇ k'oˆ laˇ ve naˉ le, ngaˬ hui kaꞈ awˬ kaꞈ nu hpu g'a kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Awˬ viˉ nyi hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ ha pa hpfuhˇ, yawˇ kaꞈ ha pa hpfuhˇ a ciˉ chi maˇ heˆ caˇ leh awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ a ciˉ maˇ heˆ caˇ leh awˬ hk'e kanˉ te chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ le ngaˬ hui kaꞈ chaw chi awˬ yanˇ taˇ ve awˬ hk'aˇ suh le chi teˇ hkui YouTube te ve le, Facebook te leh awˬ hk'e nyi hpaw caˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e te leh nyi ma ciˉ sha la tuˬ ve, Laˇ huˍ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a na leh sha taˇ teˇ g'uiˬ g'a kaˇ law k'o nyi ma ciˉ sha la leh nyi ma awˬ g'aˇ ciˉ cawˬ la tuˬ ve, cuˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve k'o, hk'e k'o awˬ hk'e teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui kaꞈ yehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ jaˇ le. โทรศัพท์ hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ ve chi teˇ hkui โทรศัพท์ kaꞈ suhˍ hiˉ hkui le. Hk'e k'o peuˬ laˬ htaˇ law k'o ngaˬ nyi โทรศัพท์ kaꞈ teˇ haˉ ve awˇ hkui awˇ hkui te leh yehˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui awˬ hkawˇ shaˉ chi hk'e yaw maˍ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ hpfuhˇ maˇ k'oˆ naˉ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hk'a caweh g'a tawˆ chehˇ ve naˉ hk'e kaꞈ, ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le g'a kaˇ law k'o hk'e awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e yaꞈ hk'aˇ htuˉ te leh awˬ hk'e a suhˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ laˇ jaw ve hk'a shuˍ shuˍ le. Ngaˬ k'oˆ laˇ jaw ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui leh awˬ hk'e htuˉ te caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve law k'o k'oˆ a laˇ. Ngaˬ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ le maˇ heˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui YouTube awˬ hk'aw lo teˇ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e hpu diˍ teˇ diˍ tawˆ la la k'o hk'e le, caˬ hk'a ehˉ le, yuˬ a leh awˬ hk'e feu a laˇ le awˬ hk'e naˉ ni maˇ heˆ law k'o ngaˬ nyi ve suhˍ to ve tawˆ laˇ k'oˆ laˇ law k'o ngaˬ nyi kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le hteˇ k'oˆ ve yoˬ le. Maˇ kaꞈ maˇ yaꞈ taw mehˍ le. Hteˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ YouTube hpawˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ kaꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o saꞈ ca hkaˇ bon le nawˬ a yiˇ yuˬ leh le hk'a dehꞈ g'aw piˇ a le. YouTube hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ seh ha g'aˇ hpaˇ hk'e taˆ la leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ lawˬ le awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o a cawˇ g'aw piˇ a le liꞈ bvuhꞈ laˇ ve comment laˇ taˍ le. Hk'e k'o hk'e awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ chi awˬ hk'e a miˉ htaˇ ngaˬ hui YouTube hpawˇ chi awˬ ข้อความ hk'a dehꞈ maˇ va hpaw le a ma te le k'oˆ k'o, เครื่อง chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aoˍ leh awˬ hk'e nawˬ hui k'oˆ maˍ laˇ chehˇ pa taw leh awˬ hk'e YouTube hpawˇ hpaw ve ข้อความ maˇ g'a mawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e, a laˬ hk'e teˇ kuiˬ kuiˬ chi awˬ hk'e na maˇ g'a law le. Taw iˉ yaˇ iˉ yaˇ k'ai chehˇ hk'e te leh awˬ hk'e teˇ hpaˍ k'o โทรศัพท์ te loꞈ la ve law le. Hk'e k'o โทรศัพท์ k'awꞈ te loꞈ la k'o coˇ k'awꞈ htaiˍ htawˆ chehˇ ve kaꞈ pa haˉ k'awꞈ cawˬ leh awˬ hk'e te leh lawˬ hkawˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ teˇ hk'a lehˬ nyi chehˇ ve naˉ le awˬ hkawˇ daꞈ maˇ daꞈ ve hk'e k'o teˇ pawˆ g'aw laˇ shaˍ mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. คิวรับจ้าง le คิวรับจ้าง chi awˬ hk'e kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ lawˬ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ pa la kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ lawˬ le. MIMR le, บ้านห้วยจักรศรี ก็ฟังอยู่ค่ะ Hui caˬ shiˉ awˬ chehˇ leh, hui caˬ shiˉ awˬ chehˇ leh na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. ได้ยินละ จากแสง k'oˆ leh hk'e kaˇ daꞈ jaˇ, awˬ hkawˇ gawˬ jaˇ le. Awˬ hkawˇ gawˬ jaˇ ceˇ, gawˬ jaˇ ceˇ, gawˬ jaˇ ceˇ laˇ. Hk'e k'o hk'e, na heh caꞈ yo k'oˆ leh, laꞈ sheh hk'a laˇ ve, nyi ma suhˍ ha feu laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e, ชัดชัย ปอขุน k'oˆ leh ขอบคุณครับผม ceˇ le. Hk'e k'o MI k'oˆ leh hk'e kaꞈ tuˉ feu laˇ ve le. ได้ยินละ จากแสง k'oˆ leh saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ, heuˆ gaˇ jaˇ ceˇ le. Ngaˬ aˉ poꞈ chi awˬ hk'e, ngaˬ vuiˬ-a ve aˉ poꞈ chi teˇ g'uiˬ Teˇ kaꞈ teˇ hkawehˇ ceh tiˉ ngaˬ vuiˬ ve cawˬ mehˍ le, chi awˬ hk'e shu laꞈ shawˍ te laˇ ve le. Nawˬ paˇ ngaˬ hui aˉ hpaˇ ma lonˉ, aˉ shuˍ ma lonˉ le, aˉ hpaˇ ma k'oˆ chehˇ la, aˉ shuˍ ma lonˉ le. Nawˬ ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ htaˇ k'ai leh awˬ hk'e laꞈ shawˍ te laˇ ve le, hk'aˬ teˇ maˬ leuˆ heuˆ kaꞈ k'oˆ laˇ ve le, hk'e te leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ leh chi teˇ maˬ leuˆ a ve, nawˬ hui kaꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ leh awˬ bon jaˇ le. Aˉ shuˍ ma lonˉ kaꞈ awˬ bon jaˇ le, awˬ bon jaˇ mehˍ le. G'a na chehˇ naˍ maˇ g'a na chehˇ naˍ maˇ shawˍ le, chi hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e law k'o awˬ hk'e นพดล จูเปาะ k'oˆ leh awˬ hk'e วันนี้ห้วยขี้เหล็กใหม่ฝนตกเป็นช่วงๆ ครับ คืนนี้อากาศเย็นสบายมากเลย อากาศ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le. นาจู k'oˆ leh ได้ยินแล้วค่ะ le, awˬ bon jaˇ le. แฮ miˬ caꞈ faˆ k'oˆ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˉ paˇ 83A k'oˆ leh awˬ hk'e, awˉ poˆ 83A k'oˆ leh kaꞈ tuˬ ha hpeuꞈ laˇ lawˬ le. Hk'e k'o, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, kaˇ daꞈ jaˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Bon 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 te ve le, chi kaꞈ tuˬ ha hpeuꞈ laˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ ve awˬ hk'e g'aw peuˬ le naˍ, yaꞈ puiˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ le ngaˬ hui kaꞈ. Awˬ bon jaˇ le. คืนนี้เสียงชัดเจนมากเลยครับ ขอให้ชัดเจนจบรายการนะ รายการ Awˬ bon jaˇ le, awˬ bon jaˇ le. G'a ga chehˇ leh hk'e g'a ga te laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ นพดล le. Hk'e k'o JC Mobile kaꞈ kaꞈ tuˬ ha leh hk'e laꞈ sheh htaˇ ve nyi ma suhˍ ha teˇ hpaˍ laˇ lawˬ le. Awˬ bon jaˇ le. AB le, chi ve awˬ hk'e saˍ laꞈ ma ดอยปู่หมื่นก็ฟังอยู่ครับ คืนนี้ฝนไม่ตก Yaꞈ puiˉ ดอยปู่หมื่น hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ mehˍ le. Eˬ le, awˬ bon jaˇ le, hto hpeuꞈ laˇ ve. Ve awˬ hk'e awˬ g'aˇ awˬ lawn le, awˬ bon jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le g'a ga nyi leh awˬ hk'e g'a ga chehˇ laˇ ve le. Awˬ bon jaˇ le, YouTube hpawˇ kaꞈ taˇ leuˉ piˇ mehˍ le, tu lo ehˉ hk'a leh g'a ga hiˆ laˇ le. Eˬ le, chaw Facebook hpawˇ kaꞈ le yaꞈ puiˉ teˇ hinˉ awˬ ha g'a hpaˆ hk'e loꞈ la leh le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ lehˬ, a pa caˬ lo le, Van le, San Francisco le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ a leh, teˇ haˉ le le kaꞈ le yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ le. Peuˬ taˇ leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o kaꞈ le, awˬ viˉ paˍ caꞈ g'uˇ leh awˬ viˉ ma kehˉ naˍ le, Minnesota Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve kaꞈ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ haˉ le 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 awˬ bon jaˇ le. Peuˬ taˇ leh le ขวัญชนก meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh, yaˇ paˍ nehˉ hk'aˆ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, teˇ nyi le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ mehˍ le. Mehˬ hawˬ shawˉ hpawˇ le, hk'e te leh awˬ viˉ ma na shiˉ k'oˆ leh na chehˇ ve yoˬ ceˇ. K'oˆ k'o k'oˆ ve teˇ g'aˇ le hehˆ paˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve g'aw maˇ g'a mehˍ le, awˬ bon jaˇ le hk'e kaꞈ. G'awˬ aiˉ ni le. Awˬ viˉ ma naˉ hpa คำแสง le, ห้วยแม่นาวัง hpawˇ kaꞈ zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le. Awˬ viˉ ma na leh Laˇ huˍ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ awˬ lawn k'aoˍ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ ca chehˇ sha cawˬ sha leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. เพชรเกษม 48 hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Paˍ ma hpaˇ hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, อุดมศักดิ์ le, เรือพล le, na hkui caˬ mui k'oˆ leh zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ. Awˬ viˉ ma ธิดารัก ปอสัง le, แม่โจ้ hpawˇ chehˇ a ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le. MG le le na chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ le. ชื่อแสง meh ve teˇ g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma liꞈ sha taˇ k'oˆ maˍ laˇ ve ceˇ le. รักแท้แพ้คนไกล k'oˆ leh zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaˇ hpuˍ hpawˇ hk'am k'oˆ leh แม่สอด hpawˇ โควิด maˇ jaˇ leh dawˇ haˍ jaˇ ceˇ le yoˬ le. Awˬ to hk'a dehꞈ faꞈ le, แม่สอด hpawˇ le, จังหวัดตาก hpawˇ le. Caˍ sehˉ nawˬ k'oˆ leh zaꞈ leh na chehˇ ve na mehˍ jaˇ ceˇ. Na mehˍ jaˇ ceˇ le. Le, วัชรพงษ์ คลังแก้ว k'oˆ leh ดูอยู่ค่ะ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Daˍviˆ, awˬ viˉ paˍ Daˍviˆ Caˍ mvuhˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ mehˍ ceˇ. Le, บูพา Aiˬ caiˉ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh le, ขอบคุณมากค่ะที่ได้รับข่าวสารจากอาจารย์หญิงและอาจารย์ชัย รับฟังอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อำเภอสัตหีบค่ะ ceˇ. Teˇ haˉ le le kaꞈ law na chehˇ a ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Le, awˬ bon jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Awˬ viˉ ma na sehˉ caˍ law k'oˆ leh haˍ jaˇ, tcuhˉ ga laˇ-oˆ ceˇ, awˬ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ le. เราชนะ maˇ cawˬ leh a ceˇ le. Chi ve awˬ lawn le รัฐบาล sa taˇ maˇ gaˬ la mawˬ heꞈ mehˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na ga laˇ htaˇ, gaˬ la htaˇ le ngaˬ paoˉ la tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui maˇ gaˬ la heꞈ le. Saˍ laꞈ ma awˬ liꞈ hkawˇ hpaw keu laˇ ceˇ liꞈ hkawˇ maˇ hpaw mehˍ le, รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve chaw le, awˬ lawn awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ kuiˬ hpaw taˍ ve yoˬ le. Awˬ hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma awˬ ngaˬ hui Peˍtruˆ hpawˇ chehˇ a leh na chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ le, วิลาวัน จักรา le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Sehˉ miˬ caˍ faˆ meh ve teˇ g'aˇ le, awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ mehˍ ceˇ, lawˇ cawˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ kaꞈ laˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le kaꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le. Le, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha piˇ ceˇ mehˍ le, ฟ้าจ๋าคนไกล k'oˆ leh le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ. สุกัญญา จ๋าแฮ k'oˆ leh, hk'e k'oˆ a le naˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ a law le. Yaˇ hpu hpawˇ hk'a le, a shehˍ htaˇ g'awˬ law le, Yawˇ taꞈ, Yawˇ taꞈ le, awˬ viˉ paˍ Yawˇ taꞈ k'oˆ leh yoˬ, ngaˬ hui kaꞈ laˬ dawˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Le, Yawˇshuˆ g'aˇ uiˍ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh le, awˬ viˉ paˍ le, yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ daꞈ jaˇ viˉ paˍ Pawˇluꞈ zaꞈ a leh na chehˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ caˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. K'oˆ k'o, k'oˆ k'o, shehˍ liˇ laˇ. Awˬ lawn sa taˇ laiˉ ceuˬ g'a kaˇ ve na sha jaˇ law mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˍ pu lonˉ chaw kaꞈ na ve ceˇ le, รักแท้แพ้คนไกล k'oˆ ve le. Aˬ hkaˍ ma kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ le. G'uiˬ law hui maˇ de. Awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ le, caˬ leh ฮาเลลูยา laˇ. Le เยี่ยมมากครับอาจารย์ ceˇ. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ciˬ hk'awꞈ lehˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kaꞈ, hk'e k'o leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ kaꞈ haw caˇ maˇ g'a-oˬ hehˉ, haw caˇ maˇ g'a-oˬ hehˉ ceˇ, a naˍ cawˬ ve pa taw le. Daꞈ la naˍ maˇ suhˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'e taw taw taˇ dawˇ leh le, awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ le nyi ma le, aˬ teˇ hkui daꞈ la naˍ le hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ le, shawˉ pawˍ daꞈ la tuˬ teˇ hk'a dehꞈ dawˇ a le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o, วินัย คงเกษมธารา le ดีดี ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na hkui caˬ mui k'oˆ leh Laˇ huˍ yaˇ hk'e k'oˆ a naˍ le g'aw maˇ g'a le. Cawˇ jaˇ mehˍ ceˇ, mawˇ siˍ meh ve teˇ g'aˇ le. Na vaꞈ na vaꞈ k'oˆ leh le hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ. Awˬ tehˬ yoˬ ceˇ le, Laˇ huˍ leh k'oˆ a ve kaꞈ le. Yawˇ taꞈ k'oˆ ve cawˇ jaˇ mehˍ ceˇ le, awˬ viˉ paˍ Yawˇ taꞈ le. Awˬ viˉ ma na daꞈ aˉ saˍ k'oˆ leh yoˬ mehˍ ceˇ. Yaꞈ shehˍ htaˇ yaˇ ehˉ awˬ lawn k'oˆ ve cawˇ a k'oˆ ve hehˉ le. Awˬ tehˬ yoˬ mehˍ ceˇ le, dawˇ haˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le, maˇ leh caˬ ngaˆ le. Hk'a shuˍ yoˬ le, ว้าว เป๊ปซี่ meh ve teˇ g'aˇ le, อยากให้แม่จันปิดทุกโรงเรียนเลยค่ะ meh caˇ hpawˇ maˇ hoˆ ceˇ. Teˇ maˬ k'o hk'a peu-eˬ g'a huˉ a ve mehˍ le. Naˍ uˉ te puiˉ jaˇ neˬ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˉ leh ngawˬ ngawˬ k'ai le. Zuhꞈ a leh na chehˇ ve yoˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ mehˍ. Meuˇ shaꞈ ve awˬ kaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le, koˉ ko se le k'oˆ leh le. ดีนะ caꞈ ku k'oˆ leh hk'e เราช่วยกันอธิษฐานขอให้พระเจ้าทำให้โควิดหายไป ceˇ le. Teˇ geh nyi ma teˇ suhˍ teˇ taˍ leh bon lawˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ k'oˆ ve ดีนะ caꞈ ku k'oˆ leh le, โควิด mehˇ piˇ le, โควิด mehˇ tuˬ ve awˬ pon ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o สุกัญญา caꞈ heh k'oˆ leh สวัสดีค่ะ ceˇ mehˍ, สวัสดีค่ะ le. Daˍviˆ caꞈ mvuh k'oˆ leh bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve bon uiˍ jaˇ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Buiˇ nyi viˉ ehˉ k'oˆ leh saˍ laꞈ ma-oˬ, bon uiˍ jaˇ mehˍ. To laˇ ve ceˇ le. Caˬ leh Laˇ huˍ k'oˆ leh le, เย็นนี้เย็นสบายครับ ฝนตก ceˇ le. K'oˆ le, Yawˇ taꞈ le, saˍ laꞈ Yawˇ taꞈ law mehˍ. Chi saˍ laꞈ Yawˇ taꞈ k'oˆ leh, A menˍ, nawˬ k'oˆ ve cawˇ jaˇ mehˍ ceˇ le. K'oˆ leh naˍ, na sehˉ caˬ law k'oˆ leh, คิดถึงแม่ที่พม่ามากเลยจ้า อยากฝากบอกญาติที่นั่นช่วยติดต่อกลับมาจ้า ฝากหน่อยนะ ceˇ le. Na sehˉ caˬ law k'oˆ leh hk'e yawˇ e le, yawˇ e chi hk'e maˇ miˬ pawˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ e hk'e maˇ miˬ pawˇ chehˇ ve chi pa taw leh hk'e, yawˇ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ nyi ma jaˇ ceˇ, ceˇ caˉ daꞈ k'awꞈ la laˇ ceˇ, na sehˉ caˬ law k'oˆ ve le. le. Ha k'o ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ Laˇ huˍ paˍ คืนนี้เสื้อสวยมากเลย ceˇ mehˍ le. Deˇ cha caꞈ suhˍ k'oˆ leh caꞈ suhˍ le, caꞈ suhˍ. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o hk'e เงินเยียวยาจะได้จริงหรือเปล่า เงินเยียวยา chaw g'a maˇ k'oˆ mawˬ le. Teˇ chi sehˆ จังหวัด awˬ hk'aw tuˉ k'o g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyi ve hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ mawˬ heˆ le. Nawˬ naˍ teˇ yoˬ le. Laˇ huˍ paˍ k'oˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le, mvuhˇ ciˇ tuˬ paˉ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le. บัตรคนจนได้ 1,500 จริงไหมคะ Maˇ kaˇ heˆ le, maˇ g'a kaˇ heˆ. Naˍ naˍ maˆ nehˬ k'oˆ le. Maˇ kaˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e yaˇ juˇ k'oˆ leh awˬ hk'e na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. บัวผัน ทุ่งมาสุข k'oˆ leh สวัสดีครับ ceˇ le. Iˉ cheˬ caꞈ ngeh k'oˆ leh awˬ hk'e ฟังอยู่ สระ iˉ shehˉ caꞈ ngeh ceˇ mehˍ le. Chi le chiˆ k'oˆ leh saˍ laꞈ ma awˬ lawn sa taˇ kaꞈ kaˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ bvuhꞈ keu laˇ lawˬ le. ธีระเกต สุวรรณรักษ์ le ขอบคุณครับ สบายดีไหมครับ ขอบคุณมากๆ ceˇ le สบายดีนะครับ Hk'e te leh awˬ hk'e Sam ครับ ceˇ le มีประโยชน์มากเลยครับ ที่ให้ข่าวสาร awˬ bon jaˇ mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ le chehˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, nyi ma shiˍ ehˉ awˬ ha feu laˇ ve maˇ k'oˆ, like กด share te laˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ, hk'e k'o awˬ hk'e cuˇ lawehˉ kaꞈ hiˆ laˇ le chaw YouTube hpawˇ subscribe le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyiˇ hpawˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˇ laˇ le. Ngaˬ hui Facebook page law k'o, Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le teˇ haˉ le le hiˉ naˍ riˍ htaˇ taˍ ve yoˬ le, ไลฟ์สด ve le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ Laˇ huˍ Voice Thailand le. Laˇ huˍ Voice mehˍ le, Laˇ huˍ Voice Thailand, Voice k'oˆ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ le g'a ga hpaw na le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh teˇ g'aˇ teˇ nyi ma le teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. Chi lehˬ ngaˬ huiˉ ma ve slogan peu-eˬ hpawˇ ve mehˍ le teˇ haˉ le le le. Awˬ bon jaˇ le.